Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Surface Pro 5 bataryasını değiştirmek için ihtiyacınız olan aletler, bir T5 tori tornavida, bir plastik açma aracı ve bir temizleme bezi. İlk olarak, cihazınızı kapatın ve şarj kablosunu çıkarın. Ardından, arka kapağı açmak için T5 tornavidayı kullanarak alt kısımdaki vidaları sökün. Bu vidalar genellikle 3 veya 4 adet olabilir. Vidaları söktükten sonra, plastik açma aracını kullanarak arka kapağı dikkatlice kaldırın. Kapağı açarken, iç bileşenlere zarar vermemek için nazik olun. Arka kapak açıldıktan sonra, bataryanın bağlantı noktalarını göreceksiniz. Bağlantı noktalarını dikkatlice çıkarmak için tekrar T5 tornavidayı kullanın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece cihazınızı evinizden çıkarmadan tamir ettirebilirsiniz. Bataryayı çıkardıktan sonra, yeni bataryayı yerleştirin. Yeni bataryayı yerleştirirken, bağlantı noktalarının doğru şekilde oturduğundan emin olun. Bağlantıları sağlam bir şekilde yerleştirdikten sonra, arka kapağı kapatmaya hazırlanın. Tüm vidaları tekrar yerine takarak arka kapağı güvenli bir şekilde kapatın. Vidaları sıkarken aşırıya kaçmamaya dikkat edin, aksi takdirde cihazınıza zarar verebilirsiniz. Tamir öncesi fiyat teklifimiz sayesinde, işlemi yaptırmadan önce ne kadar ödeyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Cihazınızı tamir ettirirken, telefon yok, seyahat yok ilkesine göre, işlerinizi yaparken zaman kaybetmeden sadece birkaç tıkla süreci başlatabilirsiniz. Son olarak, cihazınızı açın ve bataryanın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız, profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Batarya değişim işlemi tamamlandı ve cihazınız yeni bir ömre sahip. Bu adımları takip ederek, Surface Pro 5'inizi kolaylıkla tamir edebilirsiniz. Unutmayın, her zaman profesyonel destek almak için bizlere ulaşabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.